Yuli yiri su ka a zaŋ Dawuni booni ma bee Danaa booni o ma n-kuli gariga ka n yuli m-bala. Di zuɣu lala din tooi tahiri mɔrilim mɔrilim maa na di galisiya pam hali ka so beni di kuli yɛn nyɛla bin biɛɣu ka bɛ pi soli ni din tooi nyɛ so ka bɛ niŋ ka o yaɣili di gba zaa tooi mɔriti ninsal naba. Ka a ku mali li weesira ka di nyɛla so dini na bala gba ka di na zaŋ niŋ nyini ka nyin weesiri maa to di ni nyɛ bin bari so maa maŋmaŋ ŋuna di zuɣu dibu gba dini maa di tooi mɔriti n tiri mɔrilim pam a yi bi niŋ katari di zuɣu ka sankpaŋ kɔŋko n nyɛ din M ba piri yɛlila yɛltɔɣa shɛli ti ba paŋ liɣiri maa ti ku lahi nya liɣiri pam ni so tooi paŋ liɣiri ka ti yɛn yoli ka yoli ka di bi viɛla yom ka yom pani yi bɔri liɣiri nim pam ba piri a yoma pam maa to paŋ ma man ku niŋ la o ma yi ku di ti labisi na yi ti lahi bɔra ka n labina di ti bɔra nyin tim ma ti nya di muɣisigu nim pam m ba piri chaɣ kana ti bɔhi kpɛ ŋɔ maa yaa dɔri shɛli beni ka Dagbamba booni li yɔɣu Oho yɔɣu ka di gba yaa mali pala pala ka naan yab toli naa tiŋkpaŋ ni bɛni ka booni li yɔɣu la ka din ka n yɛla wumma boligu ŋɔ wumma boligu ŋɔ ti malila yɔɣu ka mali yɔɣu ka wali tɔri ni wumsiri shɛli la ka yɛli maa o wumsila yɔɣu ka dina diba ti malila yɔɣu maa dibata wali tɔriba ni wumsiri shɛli maa bɛni ka chɛ n yab toli naa tingbani ni yɔɣu maa ka di gba bɛni ka naan chɛ yɔɣu To yɔɣu maa ŋuna Naawuni ŋun mini a zaa ka chɛli. Dinnim maa ka dɔɣitanim tooi n wolindi di jɛra ka yi yɛli so ni o zaŋ kuli ti tim maa. Dɔkta chaŋ kana, lala doro maa di gba zaa mɔriti daadam. Di mɔrita. Din ni tooi zooi ka di mɔriti shɛm Naawuni guli mina. So beni di yɛn niŋla o tibili puuni. Di mi na niŋ nyam di yɛtɔɣa yoli. Di na bɛ yɛn yina polo ni ni niriba nya. ka daŋ baŋ ni yɔɣu n-bala. A ni ŋɔ n-ku yɛn duɣira hali gba ka a ni tooi zaŋ bɔdua n-tim kom ni n-zaŋ pa a zuɣu ni ka kom maa ti yɛn lu tiŋa ka so shihi li ka di nyoor o a ni tulim. Din tahili ka ti yɛn zaŋ kpe ka yɛli n-fabili ti salo di chɛ ka a zuɣu dii yaaga bee ka a ni dii duɣi ka a zaŋ guui chaŋ ashibiti ni. Yɔɣu barina galisiya pam nyama di yi niŋ lala di na bɛ yɛn yina oo din na ku yɛn bela puni maa m-mɔra. n mɔra ka lee ku duɣi a ni a daŋ a yi bi baŋ ka daŋ guui chaŋ ashibiti ni di je shɛriga bɛ ku chibi shɛriga to nyama bɛ ni chibi shɛriga maa tam shɛli maa ka o yɛli yaa o man yɔɣu n yi mala n di mala maa a bi nya man yina maa din tooi ku yina so tibili ni Ka so mi beni gba hali o noli ni din tooi mɔri n-ku mɔri gbaai zuɣu ŋɔ amaa saha shɛli yi ni na bi baŋ maa yi pun zaŋ chaŋ ti lu ashibiti ni di zuɣu ka dɔriti zaa ka bɛ tibiri ashibiti ni bee ka dɔɣita nim tibira di zuɣu yɔɣu gba nyɛla din mɔrita n-ku mɔri nyama din tooi ku mɔri so bɔɣu n-ku mɔri li zib ka a yuli li ka bɔɣu maa zaɣ yini maa gari ka di nyɛla zaɣ din bi mɔri maa yi laɣim buyi di ku tooi paai din mɔri maa ka di ku nyɛla yɔɣu n-bala shee Naawuni yumi ka a nyari ti la ka a ni tooi Ti paɣiya pam ka di anfaani pam kpɛŋ ŋɔ maa a yi kana ti yuli dɔri shɛli Dagbaŋ mini pii shɛli boli shɛli ni yɔɣu ŋɔ maa lala dɔro maa nyɛla din be pam ka mali tantambiina pam ka Din yɛla galisiya pam. kpaŋsi ni niri ka alaafee ka zooi yomyom ni a zaŋli chaŋ ashibiti ka ti di ku yɛn suhi neesi nim gba zaa Di niŋ ka niri zaŋ doro kana ka di nyɛ kamani mɔrili laasabu n-nyɛ li di simsi ni a niŋ siɣa ni shɛrigi a yɛn chibo ninkura yɛli ti ni yɔɣu di je lala shɛrigu ŋɔ maa di zooya pam ka bɛ chibi soli ka di nyɛla yɔɣu m-bala ka di ŋari ʒi suyo maa ka ʒim maa kuli tooi chaŋ lala niri maa din tooi niŋ ka lala doro maa ka di ʒi o luhi tiŋgbani ni di bahi bahim saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ tulim saha yɔɣu nyɛla binshɛɣu din gba zaa dominɛtiri pam di yi ti niŋ ka tulim beni di zuɣu ti ni daa na nyɛ zaɣ jihijihi ti daa tooi nyarili ti yinsi Di daa ti niŋ ka di niŋ tulim saha a yɛn nyami ka bi lo tilahi n ku loli tilahi biɛla n zaŋ lohi ko bahi ŋɔ puuni ka zaŋ shɛli ti lohi kpɛha n zaŋ shɛli ti lohi kpɛha ka yi nyuri kom maa ka laa tilahi maa ka di lohi lala ko Di saha dini ka yi ku nyuri maa tim maa ka yi nyuri maa ka lala tulim maa yoɣu maa ka di ku niŋ wula ka di ku to so to di zuɣu hali di niŋ ka di nyɛla mɔrili mɔrila niri ka di nyɛla yoɣu Ka bia yɛn taai yɔɣu tim ninkura bi yindi bi yɛn taai yɔɣu tim ka taala din ʒɛri konko hali bi taai bi yɛn taala din dira ka taai din ʒɛra ka lee yɛla yaa naa daŋmi din diri maa di pɔi ka naan ʒɛ din yɛn ʒɛ maa di zooi pam ka a ʒɛ din yɛn ʒɛ maa ka di labi a puli di mi labi a puli ni n pa pira wa di chi yɛla na to di zuɣu yɔɣu tim di viɛli pam ka bi yɛn taali ka taala din dira di din yɛn ʒɛ din yɛn chɛ ka a kuli ti tooi niŋ katari ka tibi ka tiligi ka chɛ lala yɔɣu ŋɔ maa chaɣ ti labina kpɛŋ ŋɔ nti yuli binshɛɣu ka koliva ti ʒii maa a yi kana ti yuli ʒaamani shɛli puuni ti ni be ŋɔ binshɛɣu bela gɔgaliga n-zaŋ ti Dagbamba. Ka lala yɛlli maa ka di mali tɛha pam. To dom a yi kana ti yuli.